hafa ókkol, buza ókkol goille mani NUG zodi sorkar boni fare. Ehón PDF e zendilla gorí lorai gorer, attack gorer, inor zoriya maincé buzé de NUG ziba asé, iba sorkar bonibo. Toi NUG zodi sorkar boni fare de óile Rohingyar ki faida asé, ki nuksani asé? Ek to foila cúrur mazé discuss gora foribo de NUG sorkar boni fare ne no fare. Boni faribor aca asé, hom asé, boni no faribor de aca. Toi yián arekkánor mazé discuss goribong. Eza zodi cé NUG sorkar boni faille Rohingyalla ki faida asé, yiánor babote hotá hoibo. Toi yiánore buzibolla buli cúndor gorí foila cúrur mazé ekkán mui tuáñre mesal dong. Arkanor mazé harek zone sino, Arkanor mazé, ei decor mazé beci kom, góror mazé no de, Arkanor mazé iba rosom boi giyé góre góre ze kórat maron. Zodi cé tuáñr góror mazé uggwá kórat mainya aiccé, óile tuñí kórat mainya ibare kórat koddúr do? Mesal, tuñí beci boro foisa wala, tuáñtte beci foisa asé, beci amer, beci tongor tuñí, ar dilo beci bála. Tarforeyó tuñí kiyas gorí manúic ibare koddúr do, kiyas gorí bábiso? Koddúr do tuñí? Endilla honó okte diyó de asé. Eggúa kórat mainya tuáñr górot aiccé, becara beci duk far, kórat mainya hár. Toi do bera, toi tiañ 10 lak tiañ lo, tiañ 20 lak tiañ lo, gór tula, ekkán boi kin. Toi zinni bar ar kórat maga no gorer moton, tor tension no gorí, cánti gorí duwa bát hái farar moton, cúndor gorí góror mazé gúm zai farar moton, nizor góror mazé nize gúm zai farar moton. Toi endilla gorí honikka diyó de asé né? Nai. Nai, honikka no de endilla. Kiyólla? Kórat, kórat hoó de iba kórat bede de. Kórat hoó de híyan loi honó okte pet no bore. Kórat maginnare ki de de? Kórat bede de. Kórat maginnaiye sirif kórat be fare. Yián sóhi hotá noó. Yián zodi sóhi ódde óile, yián zodi furafuri biccác gorí loi faijjó de óile, Arkanor mazé pawar hár? Mogor. NLD sorkar pawaror mazé asíl de oktor mazé buzíni Arkanolla kessú no goré. Rohingya adde Mogore military endilla gorí zaliye de oktor mazé, endilla gorí maijje de oktor mazé buzíni kessú no goré. Toi ehón NUG sorkar boni aiccé, en óile Rohingyalla yáto Arkanolla kessú goríbo hoó de híbar mazé honó option nai, kessú no goríbo. Ekkán de kessú no goríbo. Toi kessú no goríbo en de hoiba. Toi yá already kam gora cúru óiye, NUG mazé sáde mani Rohingya golaiyé, 1990 mazé golaiyé. 1990 baade 2010 or mazé ze oktor mazé election óiye híya yó asíl. Yar age military anating óibar age election ókkolor mazé Rohingyar MP ókkol asíl, blood or mazé Rohingya MP ókkol asíl. Toi yá golar de no, age dóri golaiyé tará temolla, tarár faidalla dur lage, héddur estemal gore de. Hotá híyan no, NUG ebba sorkar boinné héen óile buzíni, NUG ye Rohingyalla kessú goittó sar héen óile buzíni. Tuáñra ki buzó? Tuáñrar mocuwara, tuáñrar báfar mazé ki asé kó? NUG ye Rohingyalla kessú gorí faribó? Nize baze kessú gorí no faribó. Arkan hár átot? Arkan er átot, Arkan Mogor átot. NUG ye zodi kessú goittó sar héen óile buzíni, Moge ejazot dile, AA ye ejazot dile NUG ye gorí faribó de. Hín hoótte NUG sorkar boni faille, full power loi ai faille, NUG sorkar iba full power loi ai faribó né, taiye sóiya boni faribó né no faribó, iba argó video mazé discuss goríba. Iba zodi cé boni faijje héen óile, ibar hotá hoidde, boni faijje héen óile, NUG sorkare Rohingyare ek zarra borabor morot goittó saile buzíni ki gora foribó? Mogottín approval lowa foribó. Mogor ejazot loi ham gora foribó. Toi Mogor ejazot loi NUG ttín morot gora foredde óile Moge nize baze morot gorí no farer né? Moge zodi cé NUG re ejazot diyar de sáde Rohingyare morot goredde óile Mogore nam óile nize baze goríbo. Tottí kiyólla aiyé de, Arkanor mazé, mor decór mazé aiyé morot gora fore, mor maincóre, mor decór maincóre mui morot gorí mili goi, te morot gorí dahaibo. NUG ye Rohingyare honó modot di no faribó. Honó modot di no faribó. Ekkán modot di faribó de híyan óile ICJ mazé de gofá di faribó de. Ami misá hotá hoiyói, ami endilla goijjói, military zulum goijjé de híyan óile sóhi, ami endilla amátti bul óiye, amátti misá hotá hoiyé, ami sáde decólla bili, nizor koumolla bili, misá hotá hoiyói de, hé mili goi tará de gofá di goi faribó de. Thík asé? Deki tará híyan no goríbo. Zin nibor híyan no goríbo. Toi tará híyan no goille Arkanor mazé NUG ye zebare di faribor hono rasta asé tuáñra dekór? Hono rasta nái. Mor nozoror mazé hono rasta nái de. Ziyán goríbo híyan Mogór na furibó, luwa furibó, híyan tuáñra hálune hoi faro. Mogór ejazot sára kessú gorí no faribó. Ar Moge Arkanor mazé Rohingyare cánti dibo né? Hodún mace hoór Rohingyare ei militaryr mazé golar, Rohingyare ei policor mazé golar, tará asé upudi baingor mazé golar, tará asé systemor mazé Rohingyare golar. Misá hotá. Rohingyare golar héen goille foila cúrur mazé Arkanor mazé ei ye ziyán gorí faribó. Ei ye Arkanor mazé Rohingyalla ham gorér hoóde híyan proof gorí faribó de foila cúrur mazé ekkán ciz ziyán asé híyan óilde teya upudi somoyi. Teya upudi somoyi diba asé híbare ei ye zodi control gorí lodde óile, ei ye zodi Rohingyar bálai sadde óile, tahóle temor mazé, dohcot temor mazé, zendilla fuaza ókkol bane bane fara fara fuaza tuli di, fara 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 dór bane di, óine? Tar bade military ye dinore farar mazé fara dór bane, fuaza ókkol bane bane, bade fura koumore zulum gorer de asé, ei ti foila in hótom gora foribo. Ei ye zodi se to gede ge Rohingyare cánti dito sadde óile, foila cúrur mazé military goijjé de, tahóle ye goijjé de system in báñga foribo. Ehón hín ei ye báñger né. Age Akwai Muhammad 50 lak diya foitto de bile, ehón 80 lak diya forer, 90 lak diya forer, hodún de ammade 100 lak diya forer. Te ei ye ki gorer de ehón? Military ye goijjé de hínore, ite military ye goijjé de hín zin komzur ói giyé hínore aró dobos gorer de. Tahóle ite ammade zin boro boro fuaza asé, military te ammade zin boro boro fuaza asé, ei ye hínore bazi bazi fara dór bane der de, ei ye hínore tui tui bade ei member banar de. Ei ye Rohingyare ei ye fuazi mazé golar bili hoi, ei oso ye baingor mazé golar bili hoi elan goille o. Hono uggwá Rohingya ye nizor issa mora mottin ei mazé goilla gorer, mottin policot goilla gorer bili goli fare né, yián sa foribo. Zetodin no fare, etodin in misá hotá. Ei ye utarare lezar de zin ei dalal, age military dalal sil, age tahóle ei dalal ókkol sil. Beci simple, beci simple. Tuáñrtin tottor kitab fora no foribo, dóñr dóñr politician or loge hotá hoó no foribo, politician or loge discuss gora no foribo, nize nize bafo. Dec ekkán cánti gorer de óile, dec ekkánor mazé system uggwá aner de óile, te vote loi election gorí ne dóñr tulibo de. Óine? 50 lak, 70 lak, 80 lak, 100 lak tiya di bade fa dóñr kini lor hoóde yiánor moksod ki? Tuáñrare zale ulla noni gorer de. Fura Rohingyare zale ulla noni gorer de. 100 lak tiya dile te 1000 lak tiya faibo de hétolla noni 100 lak tiya hotá gorer de. 1000 lak tiya faibo de deker de hétolla 1000 lak tiya usul gorí faribo de tatti biccac asé de hétolla. Ei ye zodi Arkanor mazé Rohingyare cánti goitto sar héen óile, Arkanor mazé Rohingyare no, fura Arkanor mazé zodi cánti ainto sar héen óile, foila cúrur mazé ei ye gorí faribo de ham ziyán asé, yián óile teya upode somoye, teya upode somoye goríbolla bili ki gora foribo? Oso ye bain din asé, Atto Imu asé, Rai Imu asé, Se Imu asé, ukata asé, inore yekko gorí bade farilla ókkoloti basi basi vote di bade tula foribo, tiya loi kine de hín. Okcok gorí no faribo. Zetodin tiya loi kini bade, tiya di ham loi okcok goribo, etodin asé biccac gori bade Arkanor mazé military dalal, ei dalal furiya. In harun dalal be. Tiya loi kine de bole ite dalal, 100% dalal. Te tiya loi kam kini lor kella, yiánor woja ki? Dalal be koumore duk dibo de military loi fong oi. Te hétolla ei ye rasta diba dóijje, ei ye dóijje de rasta iba Rohingyare cánti no dibo, Rohingyare gulam banaibo de. Ehóno gulam banar de. Ei ye hono yekko gorí bade zate mone hoó te apply gorí iskulor mastor boni no fariba, ei ye hukumot gore temor mazé zate mone hoó te military boni no fariba, zate mone hoó te police boni no fariba. Ei ye hoile yo, ei oso ye baingor mazé Rohingyare zaga de héen óile buzoni yo, nize baze óito no dibo, tara basi basi, basi basi loibo de, tara are fare de, tarar gulam zin asé, fuaza zin asé, dalal zin asé, ma boinore, cúddor ma boinore bisi hái fare de, hínore be kam dibo de. Hínore be ei ye kam de de. Toi hétolla ki gora foribo? NUG ye kessú gorí no faribo de, yián furafuri decide ói giyói, final. NUG ye Rohingyalla kessú gorí di no faribó. Naingire, naingire gorí di kuwazon ani baade itare parliament tuli dibo, utare ore dibo, itare e dibo, ite utte guzoribo, ite ere audio koibo, ek dulla khotom ói zaibo goi de. Te hétolla kessú in no óibo. Te óibo de ki? Ei Rohingyare gulam banaibo, foila cúrur maze hoiyé moton, hórat ami ei thík hórat maidde. Hórat maile hók no fa, hórat fade cis yián matár maze cúndor gorí gola foribo. Tui zettór foisa wala ók goi, tuáñr dil zettór kúla ók goi, tuáñr dil zettór boro ók goi. Hórat maille ko tuáñr górot ai hórat maigge óile, e hókto bad diba, noile kessú saul diba, kessú tiañ diba, e hóktor bára diyo, tor bára eddur tare tui gór tule no diba táibolla, tare zinni ibá cúna ói gorí hái faribólla bui no diba, tare zinni ibá dugana bóle héndilla hono sistem gorí no diba. Kiyólla hórat maille de, hétolla hórat be diba de. Te Rohingyaye ehón ki gorédde? Rohingyaye ehón hórat magedde. Amáráre hók loi do, amáráre hók loi do, amáráre hók loi do. Ei hórat magon hone loi dibo de hók? Duniyar maze honikka honikkare hók loi de ni? Morot fuain óile nize nizottún hók lowa fore de. Pira háiba, yáto pira diba, diyan be asé de. Ekkán óile pira hár maze komiba hótom ói zaibo goi. Arekkán óile pira há de pira diyat maze komiba honodin uri aibo. Arekkán maze Rohingyaye hók u októr maze faiba, ze októr maze Moge Rohingyare deile Mogottún kama foribo. Ei Rohingyar nam huinle Kacmirottún barete kama foribo. Rohingyattún héndilla táka foribo. Pira de háibo, pira no háibo de no, pira hát táibo de, todin thengor uore thíyai baade wapes maribólla kucíc no gore. Te moille morim di dibe ra marong bili goi ze todin no thíya, e todin pira háiba. E todin Rohingya koume pira háibo. Hono duniyaye hók loi di no fare. Te Rohingyaye hók kengori faiba de, hók faibolla tole maze, peñaye maze, nainge maze, nguice maze, hókkol hissar maze Mogor loge thíyai mukabela gori fara foribo. Moge dui guci maijje óile Rohingyattú ek guci mara foribo. Pira de hái mori zaibo goi eddok eddok. Mori zai baade hítin bazi táibo de híine koumor cáni dibo de. Zodi se endilla gori zodde sistem loi zodde óile, ehón ei sistem iba diba fille, ere hono NUG di no faribo, NUG ye sorkar banai fura decor hókumot gore héen óileyo Arkanor hókumot gori no faribo. Arkan Mogor átot. Mogor ejazot sára NUG ye Rohingyare kessú morot gori no faribo, goribar rasta yo nai. Zodi se Mogor morot sára NUG ye zodi se Rohingyare morot gore héen óile aino fada turibo, Mogor de Rohingyar bútore aino boro fada turi dibo goi. Moge, toi ami táibar tuáñra utattú morot magór de, ami táibar itattú morot magór de buli óiya no óiya bahana ókkol toi ebare fota thaim cúru goribo. 2016-17 dilla Hindu ókkole lumal beraba, ya beraba, kisima kisima gori fura diya cúru goribo aino. Toi héndilla no goilleyo ki goribo? Zinni ibár ei ye gulam banai thoibo. Ehón ei sistem di mas iba fura Rohingyare gulam banai de sistem. Toi hínore morot kune gorer? Farot dór. Ek lombor ei sistemore apply gorer de. Rohingyar fore ei sistem di mas iba mukammel gorer de, hín óile farot dór. Farot dór hoó de hín 99% dalal. Hín guri gara dalal no, hín nizor ma boinore miyoti miyoti bisi bare de héndilla dalal bái. Noile tuáñra só na. Harune koi fare to, koi fari fare no, kuddiri. Harunore koi fare. Toi hétolla ki gora foribo? Gulami zinni maze noile mori zaga foribo, noile candilla hunikkatte morot magano hikmot gori thiya foribo, fight gora foribo. Toi Bormar PDF diba asé iba, ehón zin gore in halun terrorism be, accá bhabe in halun. Hín lore zene halun accá bhabe ere tong ta óile goi ziyóbo goi Taliban ye héndilla gojje de be. Talibane héndilla gojje, Talibane duniya wale terrorist baniye de, Talibane PDF e dui duni no gore. Thík asé ne? Toi PDF e zin gore hín hal accá bhabe tamma. Accá bhabe lou ye hók gori. Tarfore yo amárattú PDF or kessú cis ókkol ador lage. PDF or ekkán cis ador muhábbot lage de, tarare izzot gora za de kiyólla? Tara amárálla no mate héen goile buzini, Kaccheng Kaiyeng olla no mate héen goile buzini, Mogolla no mate héen goile buzini, tarar gam mazé ai foissé gai moton bangoi thíyai goi. Tarar gam mazé laiggé moton thíyai goi, tara fight goribolla, jan dibolla toiyar ói giyói. Mori zaiyum bái, tor tole añára no táikkum. Military óucoi tole no táikkum añára. Decide gori félaiye, zara 1 minit húda no bábe tara. Óiye moton faisala gori félaiye. Lekin ami ek zai 1 bosór, 2 bosór no, 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór. Endilla hálotor mazé así de añárattín gairot gorí nek furaiyé nái. Sirif naingeri goríbo, koumore bizi háibo, ezone ezonor ducmoni goríbo, ite utar giboti goríbo, utar ite giboti goríbo, ekzone ekzonor fisé fisé giboti goron. Añárar koumottún íba asé de. Toi hétolla foila cúrur mazé gairot aá foribó, himmot gorí tháa foribó. Tis iyan matár mazé gola foribó de, NUG ye kessú añárare gorí di no faribó, Bormar mazé de sórkar aibo, uggúa kessú gorí di no faribó, ei iye gorí faribó de. Mog e gorí faribó de, Mog ar de ami ettefak ói baade cánni goille goillam, Mog ar de ami maramari di baade cánni goille goillam. Ami zetodin Mogor mukabela thíyai no fari, zetodin Mogor logot miyang miyang ói thíyai baade mukabela gorí no fari, hétodin Moge añárare cánni no dibo, gulam bani thoibo de. Toi hétolla ki gora foribó? Moge añárar gúm zodi báñgi de óile, tará héle cánni gorí gúm deto. Tui zodi more gúm de no de óile cánni sáte, tui héle cánni gorí gúm de faitte. Yián óilde foila cúrur gairot. Thík asé? Toi NUG ye D-Day hélla elan goijjé de yián areggúa video mazé discuss goríbang. D-Day r moksud ki? Beci interesting ciz. D-Day NUG ye kella elan goijjé de, D-Day zin ór hín ki ór de, asóle ki óibolla NUG ye kucíc goijjé de, yián areggúa video mazé discuss goríbang. Toi aijja video óilde eddur. Toi nizor rai, nizor mocuwara ziyán asé yián comment or mazé aái hoi fariba. Thík asé? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.